take a look around me, taking pages from a magazine, been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions, a new answer to the same question. Nutrición Bosque nace en La Carolina, mi ciudad natal. A día de hoy contamos con diferentes gabinetes en todo lo que es Andalucía Oriental, tanto en la parte de Jaén como en Granada. Contamos además con colaboradores de diferentes centros deportivos, centros de alto rendimiento, así como centros médicos destinados a la salud. Para mí, Nutrición Bosque es un proyecto ilusionante que busca cambiar los estereotipos que rodean a la nutrición, dando un nuevo punto de vista acerca de los hábitos de vida saludable, con la educación nutricional siempre como piedra angular de todos nuestros tratamientos. Este proyecto surge con la finalidad de crear una filosofía de trabajo propia, con un objetivo conciso: mejorar la calidad de vida de todos nuestros pacientes.